Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. Multidisciplinary Sports Complex Dimapur te State Stadium thaka tu etia bi condition bishi bia te ase. School Education aru SCERT advisor KT Sukhalu pra suggest kurise ki NLTP Act lift kuri di kene revenue tu healthcare aru education sector te cholabole paribo. Working Committee NNPGs pra janaise ki negotiations officially conclude hoise aru etia Government of India decision lobole time ase. Hero Junior Under 17 Women's National Football Championship te Nagaland team Ladakh ke 2-1 pra harai dise. Nagaland bitor te Dimapur dusra jaga logote rasta pra, railway pra aru air connectivity pra connected ase. Aru etu pra sports events state level nohoile bi national level tak state stadium te organize kuribo pare. Jodi state laga biggest multidisciplinary sports complex Dimapur Government College osor te thaka tu complete kuribole parise koile tu. Etu stadium laga project 2006 te shuru kurise, Youth Resources and Sports Department laga under te. Kintu past 16 years incomplete status te hi ase. Etu multidisciplinary sports complex complete kuribole time jai jai ase. Aru aji etu multidisciplinary sports complex poila ancient Roman Empire laga amphitheater nishina condition te ase. Etu complex laga total area 64.25 acres mati te ase, aru seating capacity bi 30,000 spectators karne ase, koi kene report paise. 15 acres land tu Sports Authority of India, Imphal ke allocate kuri kene ase koise. Etu sports complex laga estimated cost rupees 60.57 crore thakise, aru report hisab te aji tak rupees 94.25 crore already release kuri di kene ase. Etu stadium laga original works complete noha age te project ke upgrade kuri kene aru bi rupees 134.99 crore cost uthai di kene thakise. Report hisab te etu project complete kuribole digdar hobole ase. Khali functional completion karne bi installations aru kam bishi baki bachi kene ase. Upgradation aru additions kuri kene etia etu project rupees 177 crore increase hoi jai kene ase koi kene report ulaise. School Education Department aru SCERT advisor KT Sukhalu pra state government ke government schools laga conditions aru infrastructures bishi poor ase koi kene admit kurise. Aru koise ki Nagaland Liquor Total Prohibition Act, NLTP Act tu lift kuri di kene revenue generate kuribo parise koile tu healthcare aru education sector te development karne cholabole paribo. One day consultative meeting on school education program te kotha kora time te KT Sukhalu pra koise ki manu agree na kuribo pare, kintu tai Chief Minister Neiphiu Rio ke log pai kene NLTP Act etu tu lift kuri dibole discuss kuribole ase koise. Schools te bhal infrastructures lage, nohoile tu computers, smart TV aru digital equipments di kene eku labh nai. Etu sob misplaced hoi jabole hi ase koise. Sukhalu kowa tu society laga future teachers laga hat te ase, politicians laga hat te nohoi koise. Politicians come and go, kintu teachers to future karne ase koi kene tai pra janaise. School Education aru SCERT advisor KT Sukhalu pra department officers ke nijor respective areas te at least twice a month jai kene schools visit kuribole lage koise. Officials pra reports submit kora pichete suggestions analyze kuri kene government schools kinika improvements loi ahibo paribo, etu steps lobole lage koine Sukhalu pra janaise. Working Committee NNPGs convener aru GPRN NSCN Ato Kilonser N Kitovi Zimomi pra koise ki Naga civil society organizations pra October 31, 2019 hisab te Government of India aru Naga negotiating groups honorable and acceptable political solution olabole kora tu etu step respect kuribo lage aru honor kuribo lage koise. Kitovi Zimomi pra Naga society ke appeal kuri kena janaise ki negotiations officially conclude hoise. Therefore, India laga political leadership etia decision lubo lage koise. Kitovi pra koise ki Naga political issue sob Nagas equally participate kuribo lage aru responsibility bi lubo lage koise. Kitovi koa toh every Naga stakeholder ase aru every Naga laga right ase concluded political matters laga answers janibole. Nagaland Gaonburas Federation, NGBF pra June 21 de 27 civil society organizations ke platform dia bi ekta dangor aru powerful statement ase koine Kitovi pra janaise. Naga political groups pra personal reasons aru nijor laga ambitions karne political solution delay kuri di ase koa toh vague aru unfounded ase koi kene janaise. Minister for Rural Development Metsubo Jamir pra project directors aru block development officers ke nijor kam te sincere hoi kene extra effort dibo lage pending targets complete kuribole, enika janaise. Status report sai kene dissatisfaction, khushi napa janaise aru Jamir pra koise ki principal directors aru bi responsible hobo lage nijor duties discharge kora te. Block development officers bi principal directors logote hodai update kuri thakibo lage koise. Department pra press release te janaise ki minister pra review meeting loa time te DRDA principal directors aru rural development department laga BDOs logote meeting te kotha kora time te etu suggestions dise. Meeting te Metsubo Jamir pra sob officers ke enika meetings attend kuribole janaise. Programs choli thaka laga updates, challenges aru hurdles discuss kuribole. Commissioner and Secretary Rural Development Niposo Thelio pra meeting te janaise ki schemes laga kunuba issues aru difficulties highlight kora piche te tai pra koise ki support lage aru cooperation lage issues to resolve kuribole. Chief Electoral Officer Nagaland V Shashank Shekhar pra Wednesday din te review meeting te presidential election 2022 etu sal kinika conduct kuribole ase etu laga jankari dise. Additional Chief Electoral Officer R Kheze aru Joint Chief Electoral Officer Awa Lorin, Deputy CEO R Mhathung bi etu meeting te attend kurise. Election Commission of India pra dia instructions mani kene preparations review kurise. Security arrangements, collection of ballot boxes aru dusra election materials poll piche te kinika submit kuribole ase etu laga opor te meeting luise. Meeting te presidential elections karne place of poll, strong room, COVID-19 protocols kinika follow kuribole ase aru administrative arrangements etu khan discuss kurise. Presidential election etu sal July 18 between 10 AM and 5 PM lubole schedule kuri kene ase India laga next president karne. Sports news te Nagaland under 17 girls football team Ladakh logote match khela 2-1 score pra jitise. Etu tournament Hero Junior Under 17 Women's National Football Championship Indira Gandhi Athletic Stadium Practice Ground, Guwahati te khelise. Game laga first half te Nagaland players Ziche Chuno aru Chimoshe pra goal score kurise aru second half te Ladakh bi one goal score kuribo parise. Etu championship June 18 te pasta alag alag venues te kheli ase Guwahati bitor te. Championship te total 34 teams participate kuri ase aru eight groups te bhag kuri kene matches kheli ase.